Siwmai gyfeillion, Hynek dwi. Diolch yn fawr i'r wefan meddwl.org am y cyfle yma i siarad ychydig bach am yn hanes i o ddioddau o iselder ysbryd. Wedi bod yn dioddau o'r salwch yma ers 15 mlynedd falle, ac dim ond yn ddiweddar falle dwi wedi cael gwellhad go iawn achos wedi bod yn cymryd tabledi gwrth-iselder ac yn cael sesiynau therapi sydd wedi bod yn bwysig iawn. Felly yng nghyngor i yw pidwch a bod yn galed arnoch chi hunan, ac fod yn galed iawn, chymod, wy'n gwybod hynny'n hunan, mae'n anodd iawn, yn enwedig os ych chi'n isel eich ysbryd hyd yn oed negu eich hunan. Ond mae'n werth ni, mae'n werth mynd i weld cwnselydd neu seicotherapist a ceisio siarad. Yn yn achos i'r enghraifft, chymod, wedi bod yn smygu yn drwm ac yn troi at y botel yn aml iawn, chymod, pan oedd y teimladau tywyll ma'n mynd yn drech na fi. Ond diolch i'r sesiynau therapi yma wedi cael dealltwriaeth well o beth sy'n mynd ymlaen yn mhen, ac wy'n gallu wynebu rhai heriau yn llawer gwell. Gobeithio bydd hwn o ryw fath o ddefnydd i chi, pob lwc i chi i gyd.